Halo, selamat malam. Kembali lagi dengan Om Jadul. Di sini Om Jadul akan melakukan review Nokia pertama yang Om Jadul pernah pakai. Jadi HP ini HP pertama Om Jadul yang pernah pakai selama ini. Ini adalah Nokia 8250. Ini Nokia yang benar-benar epic sekali karena ini Nokia yang sudah lama. Pertama kali saya pakai ini Om Jadul pakai tahun 2006, kalau nggak 2006 2007. Di situ Om pakai ini ketika Om masih kelas 1 SMP. Kita akan dengarkan bersama-sama nada ringtone di Nokia 8250. Kita nyalakan dulu. Kita dengarkan bersama-sama nada dering dari Nokia 8250 yang ikonik banget. Di sini ada semuanya, kita dengarkan satu-satu.
Oke, ternyata sudah habis untuk ringtone di Nokia 8250. Jadi favoritnya dari agan-agan apa nih ringtone-nya di 8250? Kalau Om Jadul sih tadi ada beberapa ringtone yang jadi favorit Om Jadul yang biasa sering pakai Om buat nada deringnya. Jadi itu adalah bunyi dari ringtone Nokia 8250. Bagaimana sobat jadul semuanya? Sudah kembali flashback dengan Nokia 8250 ini? Atau mungkin dari teman-teman ada yang pakai selain 8250? Yuk share-share, komen, jangan lupa follow ya. Oke, kalau gitu untuk kita akan berjumpa lagi di video-video selanjutnya. Selamat malam dan bye-bye.